What is that again? I said, you don't think we should call IFUA to come and look at the heating, the central heating? IFUA. Man. You don't think we should call him? The heating is not working. Okay, we can call him. Yeah, I'll leave that to you. You have to do that. Are those people supposed to come today? 6 p.m. 2 p.m. Those people for the finance, 6 p.m. they will be here. Oh, 6. We are watching you eat like that. Have you started your program? Have you started? They'll be seeing you. No, I'm not, yeah, I'm online now. But they'll be seeing you eating and drinking. No, they don't see me. But you are recording. I'm covered. Ẹdo, wa hia bẹdẹ nẹ, wa bo khian o, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ne a ya go osa, ne a ya na erhunmwu. Iran rre, wa bọ khian o. Ekẹn ne ọ ma rre, wa tie iran hia rre o. Ẹghẹ ne a na erhunmwu ẹre na khin. Vbene ẹghẹ i kha, a khẹke na tutu Osanobua. Ke ẹvbo mwa kevbe ẹvbo ẹrrẹ ma ye, khẹke na tutu Osanobua. Wa bọ khian o, wa gie baba tota o, wa gie iye tota o, wa gie etẹn hia tota o. Wa gie a rhie erhunmwu ne Osa na ya suẹn o. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan mwa ru ẹse, ru ẹse. Wẹ vbe rhie ima sẹ ẹdẹnẹrẹ na ru ẹse. Uni fi vbe ẹvbo eso, ovẹn vbe ẹvbo eso. Vbene u ya mwẹ emwa mwa agbọn, a sẹtin va sa ruẹ. Uyi u gha miẹn, owa ekpọnmwẹ u gha miẹn ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ma ne u gie, ne u gie agbọn, u rhie ẹmwẹ ruẹn ye ima unu, ẹ ma a ta na. Lahọ ne u fiangbe o. U gie mu avbe uwu orhiọn mwa ne ima miẹn ya ru emwi. Gie do ya fẹ da ehọ ẹmwẹ ruẹn. Ẹ gie ima mianmian ẹmwẹ ruẹn o. Ohi wẹ ma mu sẹ, ma ya yin ẹdagbọn mwa ne a na rhie uyi ekpọnmwẹ nuẹn ẹdẹ mwa. Isẹ, isẹ, wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, a ye na. Wa hia lare o, wa hia rrie rre. Ma dẹghe uwa o, Gabriel Liberty ọbokhian, Maria Obaseki ọbokhian. Wa hia wẹ sẹ Kingsley Oviasogie, Ureva ọbokhian, Okungbọvwa Osagie ọbokhian o, ọbokhian o. Eo, eya, ẹvbo ebo nọkhua, ọ nọ rre, a tua han, odọ ni wẹ ye. Ehe, afiangbe gha miẹn o. Osanobua gu ẹre rrọọ. Ẹhẹn. Wa gia te na rre na. Ẹdọ. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọre ebe itan uhunmwu ehan, uviẹn ehan. Ebe itan uhunmwu ehan, uviẹn ehan. Ma tie ebe ne ọ wan nian o. This is our worship hour. It's our worship hour. Our scripture for today is taken from the book of Proverbs, chapter 6, verse 6. Proverbs chapter 6, verse 6. It's a strong biblical passage. I'll read it in English before I read in Edo. Proverbs 1, Proverbs 6:6. We read 6 and 7 together, up to 8, 6, 7, and 8. The Bible says, "You sluggard, consider her way." Wise, which having no guide, overseer, or ruler, provided her meat in the and gathered her food in the harvest. I want you to go to the Bible and read Proverbs chapter 6, from verse 6 unto verse 12. What I read now, I stopped in verse 8. But you read it unto verse 12. Because verses 9 and 10, 11 and 12, you need to read it for yourself. Hello? You need to read that Bible passage for yourself. Wa gia tie ebe itan uhunmwu ehan, uviẹn ehan, ya sẹ uviẹn ẹnrẹn. Ghẹ ẹmwẹ ne ẹmwẹ Osanobua khare. Wẹ bu ẹmwẹ ẹre, avbe iran mwẹ, wẹ ne ọ nọ si ohoho, ya ghe vbene iran ya yan agbọn, ne uwẹ miẹn eke na vbe gha wan. U miẹn iran, iran miẹn ne ọ su iran khian o. Iran miẹn ne ọ gba oghi iwinna iran ogie. Sokpan, ọ rẹn vbene a si evbare koko hẹ vbe uyunmwu. Ọ rẹn vbene a si evbare koko hẹ vbe ẹghẹ akọ rrọọ. Evba ma tie ẹre sẹ. Wẹ a rhie ebi itan vbe Bible, Ẹdo, uhunmwu ehan, uku uvie ehan ya tie ẹre sẹ uvie uwu eva. Uvie ehan ya sẹ uvie ẹnrẹn imẹ tie na. Uvie ihinrin igbe wọ uwu eva, wẹ ya tie ọnii ne egbe wẹ, ẹ ya tie ọnii ne egbe uwẹ. Uvie ihinrin igbe wọ uwu eva, ya tie ẹre ne egbe wẹ. Ẹmwẹ Nọyaẹnmwa ẹre ọ na khin o. Ekpọnmwẹ urhomwẹ ọghe Osanobua. Nọyaẹnmwa ne ọ fiangbe ẹvbo ọnrẹn na vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Osanobua kpọlọ gbe o, ọ wẹ ẹse o, ne ọ rhie Bible ne ima. I wa esu. Ọghe ẹdẹ nẹ Ẹdo. I wa esu ọghe ẹdẹ nẹ, wẹ wan ne egbe ruẹ. Ne Osa fiangbe uwẹ, uwu Bible na rhie ẹre ladian. Ọ wẹ ne uwẹ wan ne egbe uwẹ, ziro ne egbe uwẹ, mina ne egbe uwẹ, ubọ ne egbe uwẹ, ne uzọ ne egbe uwẹ, wẹ wan ne egbe uwẹ, ne Osa fiangbe uwẹ. U ma wan ne egbe uwẹ, u miẹn afiangbe Osa. Be wise for yourself, that you may receive. It is taken from the Bible. Be wise for yourself, that you may get the blessing of God. If you are not wise with the wisdom of God given to you on this life, if you are not wise to live by your God's wisdom, you will not obtain the blessing of the Lord. Oh! Be wise for yourself, that you may receive the blessing of God, is what we are talking about this morning. And the Bible uses the example of the ants. Who doesn't know the ants? Anybody here? Is there anybody who doesn't know the ants? Whether they are small ants, whether they are black ants, whether they are giant, smallest of animals or beings. Some of us, we are not careful in the way we walk or do at all, because they are so small. The amazing thing is that Bible is directing us human beings, we who wear coat, we who wear breast, we who wear agbada, we who wear suit. The learned people, we have your profile on the walls. The bachelor's degree, the master's degree, the PhD degrees, the doctoral degrees on the walls. Bible is directing us to go back and learn from the ants. The ants will teach us the lesson of life. What we are talking about this morning is the lesson of life. God brings about The years come and the years go. The year comes and the year go. The year comes and the year goes. It comes in cycle. The month comes in a cycle. I receive WhatsApp every time I say, people say, "Happy New Month, Happy New Month." Then, of course, at the end of the year, we say, "Happy New Year." Yes. By that, we are being reckoned, we are being monitored, we are being overseen. That God Every 24 hours, we start over again another day. Every 7 days, we start once we start over again another year. Yes. But why this happens, it seems that sometimes we look at human beings, we do not learn. We do not learn. We make no progress in the way we go. The olden days things that we did, that is what we are still doing. Our thinking process does not revolutionize. It does not renew. It's not innovative. The Bible says, "That being so, you go to the ants and consider her ways and be wise." Before he asked you to go to the ant, he qualified some people that need to go to the ant. He called them sluggards. The sluggard is the person who's not motivated for anything, who does not rise up to face the duty of the day, who does not count responsibility as important. The sluggard is the one who is not accountable for anything. Even the food you give to him to eat, he cannot account for anything. He cannot account for the silverware, for the plate, for the cup of water. Slow person. That's not the way God made him. He decided to behave like that. Some human beings are like that. That's the category of persons the Bible tells to go and meet the ants and learn from them. Ebe ne ọ wan ọkọkọ gbe o. Wa hia tie ẹre, ebe ne ọ wan. Ẹ i mọ ọgbẹn, ẹ i mọ ta, Osanobua ta. Ọ wẹ uwẹ ne ọ si oro. Ọ wẹ ne u gbu avbe ẹhi, u gbu avbe ọkhan, ne u gbu avbe emwi hiọ, ne u ya ru ẹre ne u gha mwẹ ẹwaẹn. Ọ te ta na khata ọmwa ni wẹ ne u ya ru ẹre. Avbe ebe ne uwẹ tie, ọ nian kha na, wẹ bu wẹ nẹ, wẹ ne ọ si oro, wẹ ne ọ gbe ọgọdọ obọ. Wẹ ne ọ ye vbu, wẹ ne ru emwi rhọkpa nọ, obọ ẹre ru, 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 ọ wẹ ne u ya vbe avbe ẹhi, ya vbe avbe ọkhan, ne u ya ru ẹwaẹn agbọn na. Gelegele, wẹ i miẹn vbene emwa eso ya yin ruẹn wẹ iran ru emwi rhọkpa. Vbene iran ye ne ukpo, ne iran ye ne ekpia, ne iran ye ne ekpe nẹ, ne iran ye ne ekpe. Vbene Osanobua ya rhie ẹdẹ gberra, uzọla gberra, ukhi gberra, ukpo gberra, erriọ ya rhie ẹghẹ ne ima ne ima ya ru emwi, ma ya rẹn vbene a lẹ vbe agbọn hẹ. Do ma ru emwi sẹ vbene u ka ye ne ukpo, ọnii rhie ma, u ma họn ẹmwẹ ne Osanobua khare. Wẹ usun emwa ne ọ si ohoho, wẹ usun emwa ne ọ gbe ọgọdọ obọ, wẹ usun emwa ne obọ ẹre ru, ebe ne ọ wan wẹ ne uwẹ kpaegbe. Ta! Kpaegbe ne u ya vbe avbe ẹhi. Ne u ya vbe avbe iran mwẹ, ne u ya ru emwi ne u gha mwẹ ẹwaẹn. Rhunmwuda u mwẹ ẹwaẹn yeye. Deghẹ Osanobua wa ya agbọn wẹ ghẹ re, ladian ore, ladian gbe owa, mudia ye ore ne u gu hu ota agbọn na. Heu! Heu! Deghẹ irun, irun ne uwa gbẹn, wẹ a mwẹ eke ne uwa gbẹn sẹ ẹbẹ, irun ne ọ rre owẹ, irun ne ọ rre Ẹdo, irun ne ọ rre Nigeria, irun ne ọ rre uwu otagbọn. Wẹ a mwẹ eke ne uwa gbẹn sẹ ẹbọ, de irun ne uwa gbẹn ne u ya khian igho, ne u ya khian evbare, wẹ a miẹn eke ne uwa gbẹn sẹ ẹbọ. Deghẹ erha ho ne ọ gia, ne uwa khian, de eke ne uwa gia sẹ vbe erhan. Erhan ne ọ wu gha bọ wu ya, ya wu, ya vun uwu ogo, e ya vun uwu ẹgbo. U mwẹ eke ne uwa gia sẹ ẹbọ ne u ya khian igho, ya khian evbare. De emwiokọ ho ne uwa kọ, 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 vbene u ya kọ, erriọ ya wan lele uẹ. Ibu a gha ẹtin kọ sẹ, u gha kọ, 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 u te ya khian ọma, u te ya khian ọma ghẹghẹghẹ. Emwi ne u kọ ya vbe oha ya fẹ, oha ne ọ rre obọ erha vbe ovbi iye, u mwẹ eke ne uwa khian kọ sẹ hẹ. Deghẹ uwẹ ho ne uwa ru ọnii. A ma mẹ ho ne uwa balọ ya ru ẹse, wa wa miẹn ẹmwẹ balọ, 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 amẹ nọ ẹ a fo vbe ẹzẹ. Wẹ ghe ne Osa yi, wẹ i le ni ya fẹ, emwa kpa yi wẹ. Ọ i ghe na ya fẹfẹfẹ, ọ wẹ irẹn mwẹ iwinna. Ẹ ba vbe ruẹ. Wẹ mwẹ iwinna. Eo! U mwẹ iwinna, te u si ohoho. U mwẹ iwinna, te u gbọgọdọ obọ. U mwẹ iwinna, obọ ẹre ru, obọ ẹre ru, ọre obọ ẹre ru ne ọ ke rre, ẹre u khin. Deghẹ ẹ rriọ iwinna kpọkua. Iwinna kpọkua. Okhuo ni, ọ wẹ ma miẹn iwinna, ọ wẹ mwẹ iwinna, ọ wẹ irẹn miẹn, ya gba wẹ iran gua mẹ eto. Wẹ eto wẹ khian wa mẹ. Iye ra mwẹ, emwa ne ọ mẹ eto, uviẹn ne iran ya, ne iran gha mudia yi, ọ ke ugbọ wẹ ya tan sẹ. Deghẹ te okhian gbe okpia khin, emwa ne ọ gbe eto, ke ivbi esukuo, ke ivbi iwinna ebo, ke ivbi avbe ediọn ọmwa o, ne ọ ho ne ọ zẹ eto. A wa tan uviẹn ne wa sẹ uzẹbu. Wẹ i wu, wẹ mwẹ iwinna, wẹ i rhan ne u ta, wẹ kue rẹn ghẹ ẹmwẹ ne u ta ya fẹ agbọn ye otọ khẹ ruẹ. Ẹmwẹ ne u ta ya fẹ agbọn ye otọ khẹ ruẹ. U wu mwẹ iwinna. Ọgọdọbọ wẹ ne ọ bẹ ru, wẹ ne ọ si oro, ọ wẹ ne u bu avbe iran mwẹ, a khian ne u ya ru emwi vbe obọ iran. De emwi na ghi ru vbe obọ iran mwẹ? Ivbi amwẹ iran ye sukuru. Iran ye university. De ma ya vbe obọ iran mwẹ? Ghẹ. Us. They have shown us the wisdom of life. The wisdom, the lessons that we don't want to learn. Iran mwẹ ẹwaẹn, wẹ wẹ emwi vbe obọ iran mwẹ. Iran mwẹ, iran ke ye kherhe kherhe, iran mwẹ ẹwaẹn. So the ants are little animals, little creatures. They have wisdom. You need to humble yourself and learn from the ants. The Bible recommends that you learn from the ants. When we go to school, when we go to class, the professor tells us to do this and do that, do that. At the end of the day, the professor will refer the students to go and read such and such a book. It is in the library. The Bible recommends to you, since you are so confused about life, since you don't know what to do, since you are poor, since you have no job, since you have no work, since you have no passion for accountability, the Bible says, go to the ants and learn from the ants and be wise. Vbene avbe ọmwa vberriọ, ọgbẹn eso ne iran gbẹn ebe ne ọ ye vberriọ, erriọ Bible khama uwẹ, ọ wẹ, si, de vbene na miẹn uwu mwẹ winna, vbene na miẹn ugbọgọdọ obọ, vbene na miẹn uwu si ohoho, wẹ bu avbe iran mwẹ, ne iran ma ruẹn emwi ne u vbe gha mwẹ wan. And when God speaks, when the Bible makes a recommendation, you better depend on it. When you go, you obey the Bible, you will get what the Bible says, you will get the blessing that the Bible recommends. Ebe ne uwa gha khama unu ya ru emwi, u ya ru ẹre o, rhunmwuda erha ne uwẹ. Ẹ ghi ghi tama ruẹn. Emwi enẹ, wẹ ru ẹre, wẹ ru emwi enẹ, ne iran mwẹ a ma wa re, wa wọ ẹre, wa hia, Ẹdo wa tọn umu, wa tan umu. Emwi enẹ ne iran mwẹ, iran Ne ogieva, ẹghẹ, ne ogieha, akugbe, ne ogienẹ, emwamwa ọghe ọna, emwamwa ọghe ọna. Erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Rhunmwuda ima ne ọ ru yo zighi, zighi, zighi. Emwa ne ọ khian ru khian rre piri, piri, piri. Emwa ne ọ lovbiẹ, mina. Emwa ne ọ mina, iran lele mina na mina. Ebe ne ọ wa, ọ wa so, wa sẹ eke ne iran mwẹ ye. Iran ima mwẹ emwi enẹ. Ima, iran mwẹ. Ne uwẹ gbele ne iran mwẹ, emwi enẹ, iran wẹ ne u do ruẹ. Wa na ro, wa do wẹ emwi o, emwi enẹ nọ, emwi enẹ nọ, emwi ne ọ va dee nẹ, emwi ne ọ va dee nẹ, ne okaro dọrọ. Iwobọ, Osanobua yi ima ya vẹ, ọ na rhie obọ ne ima na rhie owẹ ne ima. Osanobua ọre ne ima wobọ. Ma hia fẹfẹfẹ, ọ i tu khuọkhua, ọ i tu khuikhui, ebo khin, ọmwa ne khui khin, emwikemwi ne u rhia khin, ne u wobọ. Okpia khin, okhuo khin, ne u wobọ. U wobọ iwinna, u wobọ iwegbe, u wobọ ẹki, u wobọ ugbo. Wobọ ghe arriọba, u wobọ ghe ẹkinado, u wobọ. Ẹ emwa ne ọ ye ugbo ọkpa wẹ ne ọ wobọ, ẹ o, emwa ne ọ duẹki avbe wẹ ne iran wobọ. Emwa ne ọ duẹki iran wobọ, iran la ehẹ, iran la ehẹ. Azada viọ yi, a kolo viọ ẹre owo wiẹ, ne u wobọ ne egbe ruẹ, ne u wobọ ebọ ne Osanobua viọ nọ na wẹ ne u lu ẹre. A ghi kie obọ ginna egbe, a ghi kie obọ ginna egbe. Ẹ i ye obọ gbe obọ, ẹ i ye obọ gbe obọ, lahọ, ruẹ rre, lahọ, rhie mẹ, gue mwẹ, I mwẹ, ma miẹn, iya, fẹko. Fẹko. Iran ni ka na miẹn hẹ, ẹhẹn, ne iran mwẹ ọtẹn, ẹhẹn, ne iran mwẹ ọdọ, ẹhẹn, ne iran mwẹ amwẹ, ẹhẹn, ne iran mwẹ orhuẹn, ẹhẹn, ne iran ivbi ẹvbo, ẹhẹn, iran na ivbi ẹvbo, ẹhẹn, oho. Sorry, ugbo ọmwa hia fẹ, ẹ ọ rrọọ yi. Oh! U ma he họn emwi ne I ta, guan werriegbe ta. Eke ne ọ khọ ruẹn muẹn la, ibeleku ghi nọ o, ohoghe ghi nọ o, imagbase ghi nọ o. Ẹhẹn. Osa rha mẹ ke iso rre, ugbo ọmwa hia fẹ, otọ ọmwa hia fẹ, ọ rrọọ yi. De uwu oghe nọ, u ya ta vbe ẹguae Osa. Osanobua rre ovẹn ke iso rre ovẹn, ugbo ọmwa hia fẹ, otọ ọmwa hia fẹ, ẹ ọ yan yi, ọ yan yi ya. Ovẹn ka mẹ kevbe ẹhoho, Osanobua zẹ ẹhoho ke iso rre, oha hia fẹ, ore hia fẹ. Ẹgbẹ, emwi eha na, Osanobua ya fiangbe agbọn, ukpukpo nọ, ọ ma he fian hin vbọ. Ka mẹ, ke ovẹn, ke ẹhoho. De uwẹ wẹ sẹ ugbo uwẹ, de uwa mẹ, wa mẹ rre sẹ ugbo uwẹ, ovẹn yin sẹ eho vbe rrọọ, u ya ta vbe ẹguae Osa, u ya ọnii mu okan yan Osanobua, fẹko, u fẹko, ẹsẹ kere yo, I ma họn, ehọ mwẹ ma họn. Iwobọ, Ne u gua gha ru, ne u gua gha ru, wa i do ghe emwi ọkpa vbe Ẹdo. Wa ghe emwi ọkpa, ẹghẹ ne dẹ gha vbe rha mwa. Emọ a de wan de, a wẹ ne iran khian ugbo iran lele iran, ugbo iran gha ru ẹre, vbene iran ya gbe ugbo hẹ, iran dẹghe ẹre. Ọpia nọ o, ughanmwa nọ o. Nọ o, vbene a ya ru ẹre hẹ, umalaguẹ nọ o, ovbẹvbẹ nọ o, ukẹgbo ne a ya sa amẹ nọ o, iran gha ru ẹre. Vbene a rhie ekẹn hẹ, vbene a ya bọ owa hẹ, vbene a fian udin hẹ, iwanmwẹ hẹ, orhiema, emwi hia fẹ iran gha ru ẹre. De ikhuo nọ, erriọ vbe iye owẹ lele iye iran, iran gha ru ẹre. Vbene a lẹ hiẹn, vbene a rhẹ hiẹn, vbene a ke hiẹn vbe ugbo, vbene a rhọ ẹre, vbene a si ogi hẹ, ẹhẹn, iran gha ru ẹre. Iye iran le ẹhiẹn ni ta lọ, obọ ni tọ a balọ, ọ gha mu hẹ yẹki, owẹ rri tọ a khia wẹ. Erriọ nọ o, a te miẹn ya rhie okhuo, u ya bọ owa ruẹ. A do ghẹ emwi hia fẹ, obọ erha vbe iyọ na ru ẹre, obọ ẹvbo na lu ẹre, agbọn mudia nọ gamaza. Wẹ vbe rhie okhuo na vbe biẹ, wa vbe a mwẹ uwa, ẹgbẹ wẹ vbe a wẹ. Wa i ghe emwi ọkpa o ni ta dee na. Ebo na rre, iran do mu owa iruẹmwi rre na tie isuku. Ma na wẹ ne emọ khian, emọ na khian na ya ru ẹmwẹ, ya ru ẹmwẹ, ya ru ẹmwẹ. Iran i ru ẹre fo, owa ebo ukpo ne okaro, omuhẹn, iran i ru ẹre fo, iran wẹ ọ vbe sẹ ọvbehe ne a vbe a rrie ọvbehe. Ẹhẹn, ne iran tie secondary school. A vbe kpa vbe primary school, a rrie secondary school. Iran gele vbe a rrie ọvbehe. A sẹ baba a ye ugbo, a sẹ iye a ye yẹki, a rrie ọvbehe. A vbe ya ru ẹre, vbene a ru ẹre khian ni, ẹ ọghọ hẹ o, baba i ha sa, iye ghi ha sa. A do de ohiẹn owẹ ye otọ, ye owẹ, dan tie ibata, a do ye ẹwu esuku, ẹhẹn. Ebe ni na gbẹnnẹ na vbe do dẹlẹ, baba vbe iye ọrọ egbe o. Ẹhẹn, ya ye ni fua, wẹ vbe ọnii o, ọ vbe vbe rrọọ, a ma vbe tuẹ nian wẹ university. Baba ọ vbe kpe igho ladian, kpolo otọ, kpolo ukhunmwu. Igho na miẹn vbe ọbafi, igho na miẹn vbe emiowo, igho na miẹn vbe koko, igho na miẹn vbe aba, igho na miẹn vbe iyan na re kẹ, igho na miẹn vbe ẹdin na faẹn. Vberriọ, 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 a gha si ẹkoko khuẹn, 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 a khuẹn, khuẹn, a khuẹn, khuẹn, Ẹdo, Ẹdo, a khuẹn, khuẹn, na khuẹn, khuẹn emwi hẹ. A khuẹn, khuẹn. A si ẹkoko ni kpọlọgbe, ẹ o, a khuẹn, khuẹn. Ikọbọ eva vbe kẹbọ rhie rre, itọ vbe kẹbọ nọkpa rhie rre, isilọkpa vbe sisi vbe kẹbọ nọkpa rhie rre. Uwa rhie, wa gba ye ọza, wa khuẹn, khuẹn, wa gba ye ọza, gba ye ọza, gba ye ọza. Ọ do sẹ ya si ighe sukuu nuẹn ne u ya mu wa rrie sukuu. Ghẹ, ghẹ, ne imẹ ta na, ke owa iruẹmwi ne okaro, ke owa iruẹmwi ne ukpogieva, ya vbe sẹ nene university na tie owa ebe nọkhua. Emwa eso rrọọ, emọ eso rrọọ, iran din sẹ vberriọ, iran din sẹ vberriọ. Ekhọe iran rhia sẹ vberriọ. Iran gha ye sukuu, iran sẹ sukuu ni, emwi ne a wẹ ne a ru ẹre, ne baba ha sa ẹre ni, vbe iye ha sa ẹre ni, iran ru ẹre. Iran ru ẹre. He, Bible khama wẹ, wẹ ne wa, wẹ ne ọmọ oya, wẹ ne ọmọ nẹ obọ ẹre, wẹ ne ọmọ nẹ ne ọ si ohoho, wẹ ne ọmọ ne ọ gbọgọdọbọ. Bible wẹ ne u bu avbe iranmwẹ ne u ya ru emwi ne u gha wan. Ọ wẹ ise evba ne u ghe emwi ne iran ru ne okaro. Ẹghẹ ne ọ ma mwẹ ya gbẹnnẹ emwi ni, ne ọ ya ta ẹmwẹ ne ọ ta ni, wẹ ma rhie ukeke, wẹ ma rhie ukeke, wẹ giẹgiẹ, ne u gbẹnnẹ emwi, emwi ne ọ ta ne u wa gbẹnnẹ ye otọ, emwi ne ọ ta ne u wa gbẹnnẹ ye otọ. Ọnii u ma wu obọ, ọnii u ma rẹn emwi, ọnii obọ ẹre u khin. Ọ ma gha mwẹ, ọ khama ọnii ya tie ebe ọvbehe, ọ wẹ wa sẹ owa ya tie ebe ọvbehe, ebe ne ọ mudia ya tie, ọ wẹ rẹ ipapẹ. Ebe ne ọ wẹ ya tie, ọ wẹ a tie, ọ wẹ rẹ ipapẹ, ne ekesugie, ekesugie ya tie eso ipapẹ ugie, uwẹ e, a tama. A gha ya wẹ danmwẹ, emwi ne a gbẹnnẹ ye evba, ọ gha ladian vbe danmwẹ, uwu ọnrẹn ya gbẹn, wẹ ọre ne ọ si ohoho, wẹ ọre ne ọ gbọgọdọbọ, wẹ ọre obọ ẹre. Ebe ne uwa wẹ. ne u ya ru iwobọ. Ne u ya ru iwobọ. Emwa ne Osanobua wẹ ne ọ rhie igue rre, oha ye, ogu ye, okpagha ye, otiẹn ye, ẹkpirro ye, animo ye. Ma na ya ru oha ni. Emwa ne ọ ya si lẹ ladian, ọ ya gualọ ekere dadọghe ye, gualọ ekere dadọghe ye, gualọ ekere dadọghe, a rre ogu ye ba okpagha, ne ọ miẹn na ya kin igho. Emwa ne ọ ya mu ugbo, ne ọ ya ke emwi ye ugbo. Ya vbe ba ogi ne ọ ya kin igho. Emwa ne ọ ya gu iyan, ọ ya gu iyan emorhọ, ọ ya gu iyan koko, ne ọ do gha yi inu, ne ọ ya kin igho. Eso rrọọ ne ọ ya gbọ ẹdẹ, eso rrọọ ne ọ ya ke ugbo ikhiabọ. Wẹ te kpaegbe vbe owiẹ, wẹ te kpaegbe yẹn ye ugbo ikhiabọ rre nẹ, ọ fian rre nẹ, okhuo ho ọ mu rre, ikhiabọ ye. Ọmwa ne a ma wẹ ne I ya fẹ, ọ lovbiẹ, ọ gha vbiẹ ovbe, ọ gha vbiẹ ovbe. Ebe ne uwẹ na wẹ kpaegbe, I wẹ ne u ya tie ẹre ban o, uvin ihinrin, ebe itan uwẹn han, uvin ihinrin ya sẹ uvin igbe owọ iweva. Evba ni Bible na gu uwẹ guan, emwa ọtiọnii ma wẹ wẹ ya tobọ tie ẹre. Ne uwa tie ebe, wẹ ne ọ vbe tie ẹre nuẹn o, wẹ ne ọ vbe tie ẹre nuẹn, wẹ ne ọ viọ ẹre mu otọ na, wẹ ne ọ vbe tie ẹre nuẹn. Ebe itan uwẹn han, ke uvin iran ya sẹ uvin iweva, u ghe emwi ne ebe ne ọ wanrẹn tama uwẹ. Ọ wẹ ne u kpa Ne ọ ma gbe emwi ne ọmwa mwẹ igbe na gbẹn, ne ọ ma tie ebe ne ọmwa mwẹ igbe na tie, ọre ne ọ si oro na kha na. Okiekie gha rre, iran sẹ eke ne igaba i gia sẹ yi. A wẹ ne a i do gbẹn danmwẹ, iran gha ghe dian, ghe dian. Ọghẹrhẹ na gha ghe, ọghẹrhẹ na rhie ba aghomwa, a gha rinmwian ọsiọmwa, ogieva ọmwa, ne a gba ke idun ọkpa rre. La mu mẹ ni ghẹ, la mu mẹ ni ghẹ, ne irẹn ya gbẹn, wẹ gu mẹ, emu na nọ ghẹ, ọ wẹ, a ma rhie obọ nuẹn, ọ ladian vbe uwu eke a na gbẹn danmwẹ, ọ do gha kpan kan ọmwa ni owẹ, ọ gha kpan kan ọmwa ni, ọ gha guẹlẹ eke ne iran na guẹ gbin na. A na emwi ne ọ guẹ gbin na ba, a miẹn otọ ẹre. Rhunmwuda ọ ma mu ebe ne ghe ne ọ ya gbẹn ẹre nọ. Ọ ma mu ebe ne ya gbẹn ẹre nọ. A gha ru danmwẹ, ẹ la gberra ọkpa egbe fuẹn nẹ, ọ rre na wẹ, avbe ọmwa mwẹ ni, avbe ibiẹka ikhuo, ẹ iran rhie mark na, ẹ iran rhie, ọ rhie mark ne ibiẹka ikhuo, ọnii kan ruẹn. Ọ rhie mark ne ibiẹka ikhuo, ọ wẹ vbe uwẹ gbọn uwẹ ẹse, ne ọ vbe rhie mark ne uwẹ. Wẹ gberra ye ibiẹka ikhuo vbe gberra, wẹ so da. Ẹ ka zẹ kẹ mwẹ a miẹn, ẹ gha zẹ lele mwẹ. Ọmwa rhie iyobọ ne ibiẹka ikhuo. Wẹ vbe wẹ gha gbọn uwẹ ẹse wẹ. Ọ ye wan na. A gha rhie ebe ruẹ ladian vbe eke, ọ ye wan na. Emwa ne ọ viọ ọmwa iwinna wẹ a ka rhie. Ne okhuo ni wẹ kha nẹ. A wẹ te iran vbe ku ika rhie ẹre, ẹ miẹn uwu okpo ruẹ. Ẹ si obọ ru, a vbe si obọ ru vbe sukuu. Avbe iye, avbe baba, I wẹ tama uwa o, emọ vbe si obọ ru vbe sukuu. Ẹhẹn, emọ vbe kie abọ rre vbe sukuu. Ẹ gi uwẹ rẹn mẹ tama uwẹ na. Ọnii ọ si ẹre ne iran na pass, ọnii ọ si ẹre ne iran na gberra. Ne ọkpa na gbe ifuẹn ne iran. A do a fi ibeleku vbe owa, fi ibeleku vbe odẹ. Emwi igho na, avbe ọmwa ma wẹ na rhie rre, wẹ a rhie igho ne u rhie rre. De a ma miẹn igho ne u rhie rre, wẹ ọnii ọ si ẹre ne u ma na pass, ne u ma na miẹn, ne u ma na la. Vberriọ ẹdẹ evba hiehie. Ebe na wẹ na dẹ, ebe na wẹ dẹ, ebe isan wẹ na dẹ, e baba de eva de ha, ọnii ma ye suẹ. Wẹ, ẹ ma miẹn ebe, a ma dẹ nuẹn, a ma dẹ nuẹn, wa si o, wẹ dẹ ne egbe uwẹ. Wẹ dẹ ne egbe uwẹ, u rhọ ọkpa gha ne u ya debe ne egbe uwẹ. U sẹ ọlọba ne u ya debe ne. A gha vbe emwa ni koda vbe ẹvbo ebe, vbe aro ebe ne uwẹ miẹn ni, ne ọ hin imọto, ne ọ gbe ta, ne ọ gbe kotu. Ne ọ bun vbọ, obọ iran ya khuan, iran ya khuan ighe sukọ iran, ya nọ ghe. Wẹ, ne obọ uwa na mu emwi, Wẹ bu iran mwẹ ne u ya wu obọ. And be wise. The first thing you learn from the ant is hard work. There are four lessons to learn from the ant. Number one, hard work, industry. The ants are restless. Go and watch them. Wherever you see the ants, do you see the ants standing and folding their hands anywhere? Do you see them? The first thing you will observe with the ants is that they are always on a constant move. They are always on a constant move. They are hardworking creatures. They are hardworking creatures. They don't have our own hands as big as this. No. But if they are building an ant hill, you'll be surprised that they will build it and it will materialize. Before you know it, it will come to a completion. Even while we are sleeping, the ants are working. Hard work is everywhere. There is nowhere there is no hard work. It's not only the people who work in the farm that work hard. No. You go to school, you need to work hard. Those books that the professor says you should read, you need to read them. If you don't read them, you're not working hard. He gives you an assignment and you don't do the assignment, you are not working hard. You are a sluggard. But you need to wake up to your responsibility as a student. Read the book you are told to read and do the project you are told to do. And you don't do your assignment, you don't do your project, you will fail. Your enemy will not make it. I don't want to curse you. So wherever you are, you need to work hard. You are a contractor, you need to work hard. You are a trader, you need to work hard. You are research. If you are a pastor, you need to work hard. Do research. There is responsibility in every line of work that you assume in this world. You cannot sit down and sleep all day, all night, every day, every day, every day. You are a sluggard. The Bible says you wake up, go to the ant, and learn the lessons of life. And number one lesson is work hard. Hard work. Number two, time. There's a time for everything. There's a time to plant. When the rain comes, it will multiply your crops. And there's a time the rain will cease. Aha! That is not the time to plant. Okay? There's a time for harvest. If you don't plant during harvest the fruit when it comes to harvest time. So as a student, there is a time to learn. And when the examination comes, you pass the exam. There is time for everything. It's not when it comes to exam that you go and try to scramble through some book. The other assignment, how did you do it the other day? Can you teach me now? Come on, come on. And when you are young like this, athlete, and engage in athletics. As you are young, it's time for you to learn and obey the coach and learn how to run and learn how to jump. The time will come when you can no longer run. The time will come when you can no longer jump. There is time for everything. If you do the right thing at the right time, you can be sure that God will bless you. Hard work. Ne ukpogieva ẹghẹ, emwi ya mwẹ ẹghẹ, emwi ya mwẹ ẹghẹ ne a ya gbọ, ẹghẹ ne a fi, ẹghẹ ne a gbọ, ẹghẹ ne a yerre, ẹghẹ ne a ya kọ, ẹghẹ ne a ya gua. Ẹghẹ ne a kọ, ẹghẹ ne a gua ni, ẹghẹ ni a ya wẹ ne amẹ do rrọọ yọ, ne ovẹn do rrọọ yọ, ọ ya do ma. Ẹ gha kọ rrọọ, ẹghẹ ne a ya gua. Ẹ gha kọ rrọọ, ẹghẹ ne a ya fi. Wẹ gha ru emwi ye ẹghẹ ne ọ ma gba. Wa ru emwi ye ẹghẹ ne ọ ma gba, ẹ rrọọ. Ọ gha mwẹ emwa agbọn na hia fẹ. Wẹ gha fi ọna agbọn na ke emwi, ọ gha ma nuẹn. Ẹghẹ ne a ya rrọọ, wa miẹn ne ọ bu rrọọ. Ẹghẹ ne a ya fi ya vbe ye na. Ẹdo, ẹghẹ, ta uhunmwu, ta uhunmwu, ta uhunmwu. Ẹghẹ ne a ya fi, ne a gbọ, ne a ya khuẹn, a wa ye na. De u ma he mu ugbo kpo na, u gege ya muẹn nian, vbene ọ viọ ẹre mu otọ na. Do ma he fi okpo na ya fi nian, do ma he gbe okpo na ya gbọ nian. Ma he khuan okpo na, mu egbe nọ ya gbọ khuan ne u khuẹn, ne u vbe ke emwi, kọka, kogi, ke emilẹ, ke ikhiabọ, ke ogui, ke okpagha, ke eya, ke ebọdọ. Iyan, iyan na ọ fight, iyan na ne ọ ba, iyan ne bu eya fẹfẹfẹ. Ẹhiẹn hia na miẹn agbọn na ke eya. Ke ma fi uki eha, rhie uki eha yọ, uki eha ne ọ i dee. Ehia gha mọ nọ, ehia gha gbe iyagha. Avbe ehia mwẹ, avbe erriarria, ehia mwẹ gha ghọghọ rhunmwuda ububu gberran gberra. Evbare kpọ. Ọmwa ne ọ kie ehan nọ dee, te uwẹ ghi rrọọ ẹre. Uwẹ ghi rrọọ ẹre, ẹhiẹn i gberran gberra vbe ugbo. Ekhue i muọn, ọ gbe gberran gberra vbe ugbo. Debi, ehia i kpọ, evbare ghi kpọ. Uki ehan nọ dee, iyan wẹ ghi gha ye ugan. That iyan ne u gua, eni a miẹn igiowa, igiowa ọghe ọmọ ọtiọnmwa. Ẹghẹ ma na gbogbo, ma lele baba ye ugbo. Avbe tie igiowa ọmọ ọtiọnmwa, baba, a ma vbe miẹn ni ẹghẹ ni. Igho rẹ ya kha wọ wẹ. Wa na vbe miẹn ọnii vbọ, ọ wẹ hia. A miẹn iyan na tie ìyàwó wa, vbọ ìyàwó hia. Ẹlẹwẹ na gbe, ye ikpẹn ni ma gbe, ikpẹn ni ma gbe. Wa na, ọ na rẹn, ena gbugbo ẹ, u gbugbo ikpẹn. Ukpo ọ ya vbe ugbo, emwi ni na tie ikpẹn. Wa vbe lọ na rriọ wẹ, a rẹn wẹ vbe rri evbare. Erriọ nọ, emwi ya mwẹ ọba ẹre, ẹhẹn, ma miẹn. Emwi ne u na kọ ẹre a rrọọ. Ẹghẹ ne a ya fi egbe ẹre a ye na, u ya wu ghẹ. U ya wu ghẹ. Deba emwa ne ọ winna ne uwẹ, wẹ vbe deba winna. Wẹ i ra khuẹ ya ye ọgiọ, ke ma fi uki eha, uwẹ ghi rrọọ ẹre. A wẹ, eba fọ, ikpọ ẹre, u salọ ku ugbo, egbe, ikpọ ẹre ekhue, u salọ ku ugbo, ọghọghọ ma ma, de ke dọ ni khin. Amẹ rhọke isore, ovẹn rhọke isore, ehia ma, ehia zọ ẹre. Emwi ne a ma kọ, iran ye zọ, a ma wẹ emwi ne a kọ. Do ma he họn ni nọ egberegbe ta. Wa sẹ uwu, wa miẹn emwi ne u ma kọ. Vbene a rhie rhie ye, u ma kọe. Ẹhẹn, vbene ọ khuẹn ye, u ma kọe. Ẹhẹn, vbene ọ bẹn ye, u ma kọe. Avbe keni, ao. Iran tobọ iran do zọ, iran na do ma. Ne uwẹ i wa kọ vbo, ne u ghẹ. Osanobua rhie afiangbe yọ. I, wẹ emwi hia ye ẹghọ ẹre, wa rre igbama na a na winna khọ ota. Ẹn, ne uwẹ a vbiẹ, uwa vbiẹ ọgẹdẹgbọ, emwa a rrie sukuru uyo, eso a vbe si sukuru iran kia obọ rre. Iya, erriọ ma nọ. E baba zigho, wẹ i kẹ. Deghẹ iran ma kue zigho, wẹ tobọ uwẹ zẹ. Iya. Ghe agbọn, obọ erha ghe obọ iye. U ghe na ya fẹfẹfẹ. Aro na ru ẹbe, u wu ọe. Orukhọ ne ọ sẹ ọnii ẹrọ. Erha vbe iye wẹ na ru ọe ebe, wẹ wu wẹ ruẹ. Okiekie rre ọkpa egbe ifuẹn nuẹn. Obọ ruẹ ọ yi, ẹdẹ. Ọmwa ne ọ wu obọ, ọ vbe miẹn ọmwa ne ọ rhie iyobọ nẹ. Obọ ne ọ wu nii, ọ ye ọmwa, ẹmwẹ ya ye ọmwa hia. Erriọ wa nọ. Ọghọ na ọ wẹ do ye ọghan na eko ye. A na miẹn uwu obọ, ẹdẹtẹgbe u mu egbe nẹ, ne ọ ya winna ẹdẹnẹdẹnẹ. Emwa, ẹmwẹ mwẹ gha ye emwa hia fẹ. Do kpa khin ikhuo aro nian, nian do rọnmwẹ wan. Erriọ nọ, erriọ afiangbe a lele wẹ ke u la hia fẹ vbe emwa agbọn. Iwu obọ, mina vbe iyẹgẹ. Ẹ de fua. Akugbe, ọnii a yi okugbe, ke etẹn, etẹn ni kpẹ, etẹn ni khua koko wẹ, ivbi ẹvbo a koko wẹ, ẹ i ebo ya gberriọ oku sẹ ma ra. Ne a kugbe, ne a khian okhian ọkpa, ne a khian mu ọnrẹn sẹ, ọmwa a guan udanmwehọ, wẹ a guan iran vbe danmwehọ, emwi ne ọ ma sa do ya ru emwi. Ẹki na do na, akugbe do ẹre, a na ma sẹ, ẹ nu a wẹ wẹ khian, wẹ wẹ khian khuẹghẹ khuẹghẹ, ẹko wẹ wẹ khian khuẹghẹ khuẹghẹ, ma nẹ do, ma ma rẹn da emwi ne akugbe hẹ, wa wọ ẹre o, wa ọkpa ya o, ẹ o, a gbe ukhuẹ wa. Obọ na sa mẹ kpe obọ na, obọ na sa mẹ kpe obọ na, akugbe ru emwi. Ọdọ vbe amwẹ kugbe ru emwi. Etẹn iran eha iran nene, wa ne baba biẹ, wa kugbe ru emwi. A na miẹn, ọ i iyobọ, ẹ i iyobọ na rrọọ. A ghi ne iran sigho koko, ọ sa ya di imọto ọkpa. Wẹ wu, udugu ọtuẹn ru wọ na, udugu ọtuẹn nẹ, hẹn, dọlọ wẹ a wẹ ikẹkẹ ni, igho ikẹkẹ wa kọn, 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 u te khian ọma, igho ke do gba ikẹkẹ. Akugbe, a ya khian odaro. Cooperation. After you learn how to cooperate. Cooperate with your brother, or cooperate with your husband, or cooperate with your wife. Then you are more powerful. You are empowered. But if you are continuing to do your own thing, you don't want anybody to know what you are. That your own thing, it will not be like a big thing. You may be sincere, but it will not desires cooperation to succeed. Cooperate with somebody. When people see how open-minded you are and how you can really cooperate and how faithful you are in your cooperation with them, people will like to work with you. And you start a business in 3 years. Ho, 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 ho. In 3 years, your business will be great and reputable. And people will want to know who you are and how you are doing it because you know how to cooperate. Number 4, organization. Planning and organization. You need to know how to plan and organize. The ants, they organize themselves. They say there is no overseer. I believe they have overseer. They don't just walk around ziggy, ziggy, ziggy. No. They plan. They know how to get the sand together. In the summer time, the ants know how to gather the food. What is the food? Pieces of corn, pieces of maize, and vegetables. You know? And the little, little nuts that you throw away. Yes, the ants know how to gather them during the summer time. Summer is winter comes and it's raining and cold. All the food they gathered into the holes, that's what they eat. Yes. We human beings should learn from them. And when it comes to organization, they plan and they carry out their work and how they have planned it. They are subordinate. They humble themselves and obey those who are leading. Some of us human beings, we are just wicked people. We don't obey our leaders. We don't follow. We are not good followers. We are not good leaders. Tell me how your society will progress. See? If you are not a leader, then you got to follow. You got to listen to leaders and follow leadership and cooperate, and life will be abundant for you. Ẹdo, iran mwa kugbe o, avbe iran mwẹ, iran mwa kugbe. Ne ọ viọ ekẹn rre gha viọ ekẹn rre, ne ọ viọ evbare rre gha viọ ẹre rre, ne ọ viọ ẹre ya viọ lẹ ye uwu owa, ọ ya viọ ẹre lẹ ye uwu uvun, uvun, uvun. Vbe ẹghẹ uyunmwu a ya wẹ ye otọ, ẹghẹ ọrọ rre abẹn rrọọ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ, ovẹn ẹho la gbẹgbẹgbẹgbẹ, iran mwẹ iran la uvun. Iran la uvun, ohan mwẹ gbe iran, evbare ne iran viọ ye odọ iran ya re. Uki eha nọ, uki enẹ nọ, uki isẹn nọ, ẹvbo ebo vbe dian. Uki eha, uki eha, ahianmwẹ, avbe ahianmwẹ ladian hiehie uki eha. Emi so wa gberra gberra, vbene ọ wa ru erha na, vbe ma wẹ guan na. A i miẹn avbe ahianmwẹ, vbe iran ghi rre agbọn na, iran wa rrọọ o, iran la uvun. Iran la uwu ne iran ye ne evbare ye. Rhunmwuda rre, evbare kpọ. Ma ne emwa na agbọn, ma vbe ru ẹvbo bi iran mwẹ, wa gia ru ẹvbo bi iran mwẹ. Ma rẹn vbene a si evbare koko vbe ẹghẹ akọrọ ẹre. A rẹn vbe uyi wan rre na miẹn gha re. Avbe erha ima nẹdẹ iran ru ẹvbo isẹ ma hia fẹfẹfẹ. Emwamwa, a gha mwẹ emwamwa, a mwamwa emwi vbene a ru emwi, vbene a ya ru ẹre. A mwẹ ona, ona, ẹ i re zighi, zighi, zighi. Ọ gba okotọ, wa si owẹ ra emwi ya vbe erriọ nọ, erriọ ma nọ. A gba okotọ. Ghe vbene baba ya ru ẹre. Iyan na ye ugan nọ o, ivbi na sẹ nọ, ọ mwẹ ona, ehia mwẹ ona, a miẹn emwi ne ọ mwẹ ona. Ii. Ghe vbene iye ya kpọkpan vbene ọ do viọ ẹre kọ ye uwu okhua hẹ, ọ mwẹ ona. Emwamwa, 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 emwamwa. Vbene a dọlọ ukpo ye ya lovbiẹ yọ. Wẹ a khẹ ne ọ vbe do ru emwi ne uwẹ ghẹ hia, ghẹ hia, ghẹ hia. De inu wẹ ru ne egbe uwẹ. U ru ọna, u ru emwamwa. Dandan nuẹn, ọ mwẹ eke na viọ yi vbe owa. Oghe nọ a. Ọ mwẹ eke na viọ ohiẹn owẹ yi, ibata yi, eke na kie ẹwu viọ yi. Iya. Usẹ ẹmwẹ agbọn. Ọna ọre, ehia wa kulo lele ọmwa khian. Erriọ ma nọ, Ẹdo, Ẹdo. Wa fẹko. Wa fẹko. Hard work, time, and then cooperation and planning, you will be blessed. Ata for though, we're coming to the end of the matter. What will you do with the year 2021? Na ru obọ na, ọ ye yẹnyẹn, ukiọkpa e gberra vbọ na, wẹ yan wu ukpo. Month is gone now. What do you want to do with the rest 11 months of the year? Wẹ winna ne Osa fiangbe uẹ. Your work, that is what God will bless. Wẹ winna ne Osa fiangbe uẹ, de u ma winna, Osa miẹn emwi ne ọ fiangbe nuẹn. U ma winna, wa ya na erhunmwu ye miracle, miracle, miracle. U fẹko, ẹ ya danmwẹ Osanobua, u wẹ khian danmwẹ Osanobua. U ye obọ mu, wẹ a na erhunmwu miracle. U ye obọ mu ye ye, u wẹ emwi vbe ẹdẹ gbe, wẹ a na erhunmwu, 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 u wẹ khian danmwẹ Osanobua. Iya, emwi ne a ye obọ ruẹ, Osanobua fiangbe. Ebe na tie Osanobua fiangbe. Vbe uwẹ ye obọ ru emwi rhọkpa, Osanobua mwẹ emwi ne ọ fiangbe nuẹn. Evba nẹrhẹ mu miracle ẹdẹ gbegbegbe, ẹ i ne ọ fiangbe nuẹn. Uwẹ a ma ya ra, emwi miracle wẹ, ọ wẹ ne uwẹ ya ra. Iwinna ne u winna, Osa fiangbe. It's something for God to bless for you. And don't pray for miracle, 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 miracle. Miracle will happen through your work. Yes. If you are selling, God will do miracles for you. You go and get more, you sell more, you get more, you sell more, you buy more, you sell more. Miracles have happened. Ne iyan ma Osanobua vbene u lu ẹre, de u mwẹ ọpia ya dẹ, de u mwẹ imalaguẹ, shovel ya dẹ, ẹhẹn, erriọ nọ, de u mwẹ ọkhua ya dẹ, de u mwẹ atẹtẹ ya dẹ. Whatever you want to do in this world, go and find, start now. One month is gone already. Start now. Bend down. Bend down. Don't sleep all day and all night. Work is the first thing God told Adam and Eve to do in the Garden of Eden. Work, and God will bless you. Lord God Almighty, today you gave us a message. We thank you. We are taking this message to heart, that if we work, you will bless it. So, Lord, we pray that you will keep this promise for us. Whatever we set our heart to do, all righteous works, all good works, whether it be ruling or working for government, may we receive your blessings. Amen. Teach us, Lord, to do good works. I pray, Lord, that you will motivate all people who are not motivated. I pray, O Lord, that people will open their eyes and see the opportunities on the right and on the left. And let us be accountable for what you are giving to us, that this life may be a blessed life to your glory and your honor. In the name of Jesus Christ. Amen. Osanobua ne a ma wẹ sẹ ẹvbo ne u tama ima. Dẹghẹ nẹ nian o. Ma okhuo rọ ghi ma vbe agbọn na ni ma gbọẹn. Ma gha vbe gbọn, u rhie afiangbe yọ ne ima o, la wowo. Ẹ gi ma ghi fi ibeleku, ẹ gi ma ghi mu ẹghẹ rhia, ẹ gi ma ghi kie obọ rre, ẹ gi ma ghi gbọgọdọ obọ, la wowo ra ne erha mwa. Ẹdo ma sẹtin wẹ na, Ẹdo ma sẹtin, Ẹdo vbe rhie eke, la wowo, ke oduma mwẹ ne Ẹdo. Vbene Jesu ke oduma mwẹ ne Ẹdo, gi ma gha mwẹ ekhọe akugbe. Nene ọ mwẹ vbe rhie obọ ne ẹmwẹ, lahọ ra ne ọghodua. I ma mwẹ ekhọe ne ọ wẹ wa. Rẹ Osanobua ne ọghodua, lahọ. Gie odẹ agbọn ma mwa ne ima la ẹse. Keke a rre, ma vbe fe, ma vbe avẹn. Wẹ, oyi vbe rre legbe ima la, ọghe ne wẹn. Irẹn gha ye ẹdẹdẹmwẹdẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Esẹ Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, wẹ ọmwa Osanobua, akugbe orhiọn ne ọ wan ne u deba mwa gu ima rrọọ, ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ọfumwegbe Nọyaẹnmwa gu wa hia fẹ rrọọ, wa hia Okun na, vbene a ta ẹre na, wẹ rhie gie tuẹn kevbe avbe ọse wẹ ya fẹ rrọọ vbe okun wẹ. Ẹhẹn, wa khama iran nian vbe ya ghẹ ẹre vbe YouTube. Your brothers and sisters, you know, share with them and tell them to go to YouTube so that they can see all that we have been doing. We seek for their help and their cooperation. May they be blessed, and may you be blessed. But this Friday, I had the other. Come back on Friday and let us talk together the values of our Edo culture on Friday. But if I'm here, I will, from now on to be two times a week, Wednesday and Friday only. Wednesday, we will worship together and pray together. Those people who need prayers, please write it out and send it to me. Send it to me ahead of time so that we will pray for you. Those people who need prayers, if you have a prayer request, send it to me before Friday. I mean, and before Wednesday, so that when we worship like this, we'll pray for you. Yes. And God will bless you. God will hear our prayers. Amen. Wa gualọ erhunmwu na mwẹ erhunmwu ne u na nọ, u rherhe ta ẹre gbẹnrẹn o. Ne ọ sẹ obọ. Ẹdẹ Wednesday ma khian ya na erhunmwu, vbene a ru ẹre na, a vbe wa su. So we are restricting ourselves to 2 days a week. Friday will be for Edo cultural values. Edo cultural values. We are not going to leave anything behind, but we do them in 2 days, and God will bless our works in the name of Jesus Christ. Amen. Wa do until Friday, God bless you. Ẹdo hia wa ku yọ, wa ni rre na. Eo, wa bun o, a i te tuẹ uwa hia fẹ. Eo, wa ma o, avbe ivbi erha mwẹ, avbe ivbi esọsi mwẹ hia fẹ. Eo, avbe Ọtọkiti, wa rre so, Liberty, wa rre so, Osanobua fian gbe uwa hia. Imẹtin yan erha bọ, eo, u rre evba, Ẹdoghọghọ Daniel, u rre evba, eo, Arunẹ, Iyore, u rre evba, Ẹdokhuorẹ, Wilfred, u rre evba, Ugiagbe, u rre evba o, Nabulele, ke ọ vbe iye mwẹ. Iye nọkhua rre emwa sin o, ma rẹn o. Iye nọkhua Rosaga, uwẹ so iye nọkhua, lagi esan o, lagi esan, lagi esan, lagi esan, lagi esan. Ke iye nọkhua, ima rẹn wẹ rre evba sin, ke iye nọkhua, wa tọ o, wa tọ ne ima ga o, wa tọ o, u na vbe ẹtin a dee na, uwẹ so iye, uwẹ so iye, wẹ etẹn mwẹ hia do vbe odọ o. Ẹhẹn, ogie ohẹn nọkhua rre emwa na. Ii, Akẹngbọwa. Dọmọ ogie ohẹn nọkhua, Akẹngbọwa. Uwẹ so na do deba ima o, dọmọ. Ikọ ọghe ohẹn, la deba mwẹ o. Ikọ ọghe ohẹn ọghe ivbi Ẹdo. Ne ima mu ohẹn ne ukpo. Ma ho na duẹ. Ma vbe gu ẹre ba zua ye guan nodẹ o. Na vbe du iko ọghe ohẹn ọghe ivbi Ẹdo. Ẹhẹn, vbene emwi hia ye na, vbe khẹke ma mwẹ ọghe ima. Ẹhẹn. Sister Ugbọmọ, egbe Ugbọmọ, ko yọ ọbokhian o. Ko yọ, ko yọ. Ducent, yaba, ko yọ, Ducent, wẹ sẹ, ko yọ. Safiangbe o. Ikhatọ rre evba, koyọ Ikhatọ, koyọ, koyọ. Ọbokhian na bole, ọbokhian ọmọ agbọn. Iye. Rhie foto wẹ ye evba ne I ya dẹghe wẹ. Ẹhẹn, ọ mu foto aro vberriọ, u mudia imẹ ke rẹn. Ẹhẹn, but u ma rhie foto ye, ẹ ghi mẹ rẹn vberriọ o. Ẹhẹn, Ikhatọ wẹ sẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, uhunmwu ne ẹkpẹn ma, okay, okay, Erabọ, Erabọ koyọ, ọbokhian o, wẹ iye do, wẹ baba do, Ejẹbin wa ye vbe odọ, eo, agbọn sẹ uwa obọ vbe odọ o, ọ sẹ uwa obọ fo, Bẹnbẹla, ọnii rhie mwẹ gbe. Bẹnbẹla koyọ ọbokhian o, wẹ iye do, wẹ etẹn do, Thomas Williams, koyọ o, ọbokhian o. Ọkpẹ ne uwẹ rre sin, ẹhẹn, koyọ ọbokhian sister, ẹhẹn, Kingsley Ọviasugie ovbi erha mwẹ, koyọ, vbe uwa ka rre wẹ sẹ o, koyọ, Doris Don, ọkpẹ ne u rre sin, Okunmwuwa Osagie, ọkpẹ ne u rre sin, Osafiangbe gbe o, akoyọ, Gabriel. Okhian ya ye na, ọ ma ni ma hia fẹ, ọ vbe khian ẹdẹ Friday vbe nọ. Ọ gbe bu a dee vbe ẹdẹ Friday. Ẹhẹn. Wa gu mwẹ rinmwian ivbi Ẹdo ne ya tighe emwi ne uwa na ya ghẹ vbe ukpọta. Vbe ma ghi rinmwian iran ne iran ya ghẹ vbe aza ukpọta. Rhunmwuda iran wẹ ivbi Ẹdo ghẹ, ọkpẹ ni ke tae, wa lahọ. Wa ma iran re, aza ukpọta, a ya ghẹ re. Aza ukpọta. I ma miẹn ọke ne a gbọnrẹn yo, ma wa. I ma miẹn ọke ne a gbọnrẹn ye. Ẹhẹn. Wa họn, wa rẹn emwi ne I ta dọ. Aza ukpọta. Ghẹ, ọ lahọ wo, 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 a ya ghẹ, a gha kie ye otọ, a ya ru ibota. Wẹ a winna vbe ugbo, wẹ a kpẹre, wa rre imoto, fiẹ khian a kpẹre, gọe, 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 gọe. Iran wẹ Ẹdo ghẹ, Ẹdo wa ya ghẹ, wa lahọ wo, wo. Wa ya ghẹ. Iran ka yọ, ọnii ya ka yọ wẹ iwinna ne ima winna ghe ọ gele ma. Wa gi iran vbe ka yọ ghe iwinna winna ghe ọ ma. A ya ghẹ emwi na o, wa ya ghẹ. Ẹhẹn. A wẹ te u le evbare vbe Irọ nọ, a wẹ te uwẹ lovbiẹ, u vbe akpẹ evba, ẹdẹgbegbe wa nọ o. Wa lahọ wo wo. Wa lahọ wo wo. Emwi wa o. Ẹhẹn. Wa lahọ wo wo. Na vbe ka yọ, ne ebo vbe ka yọ, emwi na mẹ winna na ghe ọ vbe emwi ne ọ demu. Vbene ẹvbo ghẹ iran wẹ ọ ma mwẹ emwi ne ọ demu, Osanobua wa emwi na. Lahọ, ọ ghi ma nẹ do otọ a mwẹ emwi ne ọ demu o, isẹ. Wa khian owiẹ o, o baba do, ọ wẹ iye do, ọ khian ẹdẹ iyakhuẹ, ẹdẹ Friday. Bye bye.